Horas madihita saluhutna, di hamu kadamang doho dainang, manang di dia hamu maringanan. Tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhatta Jesus Kristus. Adorak sota parade hata ni Tuhatta, jumulu mahita martangyang. Asiniroha madihamu doho dame, siad debata amatta, dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhattai. Amin. Hata ni Tuhatta nagabe jamita di pertangyangan wek, imana tersurat di Lukas bidusia, mamukasian ayat 51 rodi ayat 62. Laus turpukodo nagabe epistel tu minggu padua hodung Trinitatis 26 Juni 2022. Hujahama dihita songonoma didok hata ni Tuhatta. Alai di nalam donok ari hababakitna di patohoma buhina mardalan tuhuta Jerusalem. Laus disuruh ma aka suruanna patujulona. Jadilah homa nasida dibongoti masada hutani halak Samaria paturehon parbornginanna. Gabe dang dijakon nasida ibana ala di patohom buhina lahotu Jerusalem. Marnidei sisianna si Jakobus doho si Johannes di dokma. Tuhan, anggo oloho, hudoko kami maturun api sian gijang mangaleksehon nasida. Songo binahen ni si Elia. Alai humusor maibana, honahata manasida di bahen, ninnama. Tang diboto hamu hape manang to didia di hamu. Ay lahu paluahon, dada mangago hotod di ni jolma anak ni jolmai ubahin naro. Jala tuhutan na asing nama ditopot nasida. Uju di tongadalan nasida nin nasahala mamadok ibana. Sai ihutonok kudoho manang tudia peholao. Didok Jesus matu ibana. Namar liang duaka atu asu. Namarasar dupidong namar tonga-tonga langit. Alayang go di anak ni jolmai dah ngadong hapiahan ni uluna. Ia tu salat na asing didok ihut tonau. Alai didohima luasau jolo laho mananom damang. Alai ni nama madok ibana. Pasob buma akan namate mananom namatena. Alai yang goho borhat ma memeritahon harajaun ni debata. Sahalat na asing muse madok. Huihuto peho Tuhan. Alai luasau jolo martina dikata tuah kadongaku sabagas. Alai ninna Jesus mamadok ibana. Nama jaman ninggala huhut mamereng tupudi tung nasutau mai tu harajau ni debata. Ima hata ni tu hatta. Mangihut tutrupukon dangapala liling be sahat nama Jesus tuari hababakitna jala paujungon nama sudi nguluna di Portibion di huta Jerusalem. Dungi di patohom mabuhina merdalan tu huta Jerusalem. Molo di hata Indonesia didok diarahkan pandangannya untuk pergi ke Yerusalem. Huroha sian haborhatan nasidei tu huta Jerusalem tardok daudupe jala ikom mamulus borngin nasida. Hutan najumonok nagabe parbornginan nasida ima hutani halak Samaria. Dung disuruh ma, maksudnya dungi disuruh ma suruan natu hutai paturehon parbornginan di nasidanian. Hape dang dijakon halak Samariai Jesus dohot akasisianna. Marnidei sisianna ima si Jakobus dohot si Johannes pola terrimas jala dipangidu tu Jesus asa dileksehon hutai dohot pangisina. Songon nabi nahen nisi Elia pasudahon parangan nisi Ahasia merhite api namadabusian banua gijak. Jadi buda nota patudusi tu dua raja bidusada ayat 10 dohot ayat 12. Alaidak setuju Jesus diusul ni sisian nadwe. Malah gabe hona hata manasida dibayan. Molo di Alkitapi cukup do holan na ditegor Jesus sisian na nadwe sopola adong padohan na asing didok Jesus. Alai molo di Bibelon
dukko na hata na sida didok Jesus ma naso diboto si Jakobus doho si Johannes to di dia na mian di nasida. Lapatan na dada ala di bahen halak Samaria songonitu nasida dang dijakon naki didok diturupuki gabe balosono ma najat tu nasida. Dungi ulaw nito di porbadia balik sa tahe panguluhod do. Masuna ulaw nito di porbadia daksoni panguluhod do. Idu asa didok Jesus muse lahu paluahon dada mangagohot to di ni jolma anak ni jolmai. Maksudna Jesus ubahen naro. Idi buidu itapatulus tu Yohanes 12 ayat 47. Molo sodija kun nasida dihutai tak pola balos sonon najat balos ni najat na binahen ni halak Samaria. Hamu kamang dohot tamu inang tuhita akan na memeritahon berita na ulii nabui masa do songon pengalaman ni Jesus dohot ak kasisian nong. Si patarak pitor dijakon kehadiratta. Alay nak pesongoni dak pola pitor muru kita ala nii. Nai kumasa duaka si songoni tuaka perberita nauli. Adong do na majakon las rohana alai adong musedo na so majakon. Baka si pata tabereng di si spanduk do taka tulisan-tulisan na melarang mangorai berita naulii sahat tu luati Yesui perberita naulii ro tu inganani. Mo kadongan dukso dijakon halak Samaria Jesus do takasisianna lahu manasida tu hutana asing. Jala kemungkinan disima nasida marborngin. Ditikina mardalan tu hutana ni do nakiningan nasida di tongah dalan laus adong masahalak na madok tu Jesus. Siya tonga-tonga ni na mangihut tu Jesus siya te. Say ihutonok ku doho manang tu dia peholao. Ima dido ibana. Suraun takola si siya ni dongan ni Jesus na mardela ni. Adong do siya jol manatoropi na say paihut-ihut tu Jesus. Atik pesongoni tegas ni padok nai dak pitorlongang Jesus di si. Balik sa di patuduhod Jesus do konsekuensi dohot aka kemungkinan terburuk siya dupan na molo ikon ihutonon na Jesus si. Gabe didok matuibana na marliang dua ka atwaso na marasar do pidong na martonga-tonga langit. Alayang go dia anak ni jolmai danga dong hapiahan ni uluna. Dihargai Jesus do semangat ni halaki alai dak cukup holan semangat. Ay gudang dututu na semangat dimulanay. Alay dung di partongadalan mulai mamarpikir. Jalanaing mulak musetu pudi. Songon na marlujungi do yate. Lumbalari anggo di start awal ibana do dijulu. Alani semangat na. Hapeduk satu ngadalan nunga mulai hosa-hosa jala mulai marpikir naing maradian. Nah, songoni marupani moloholan semangat. Asana naing dohonon ni Jesus disi dak sukup holat dihata manang semangat sabing. Jesus naing marnida bukti kesetiaan. Songon na binotona, Jesus lahu tu Jerusalem naing mangadupi si taunon na do. Boha, nungaradi manaon si taunon ni Tuhani, manang nungaradi madalani dalan si dalanan ni Tuhani, manuhuk silang ni Tuhani. Budin no tapartudus tu Markus 2:24 manang di Lukas 20 adorak suturpuk taon. Alayang gutu sahala na asing na mangihutol ibanay diduk Jesus ma iutonaw. Alay dia lusi ima luasaw jolo lao mananom damang. Alay dia lusi Jesus may didok ma pasobu ma akan namate mananom namatena. Alayang guho borhak ma mamaritahon harajaw ni debata.
Tu na padua honon, Jesus mengadupon ibana tu dua tanggung jawab na balga, jala na berbarengan bersama-sama. Marhite padok ni Jesus si tuk suadong do maksudna lahu mengesampingkan tanggung jawab na tu na tua-tuana. Manarihon na tua-tua, mananom na mate wajib ikon ulahonoto. Alai mamaritahon berita nauli jauh lebih penting sian tanggung jawab tu keluargai. Alani i bohado bahenon ni ibana mengutamakan berita nauli i sopola mengebaikan tanggung jawab tu hajol maun manang tu keluarga. Dan mungkin membagi-bagi isarana 50% tu Tuhani, dungi 50% nari tu keluarga. Tetap do 100% tu Tuhani. Jala 100% tu keluarga. Jadi bui tapa tudus tu Matius 10:24 no. Marhition diulaku Yesus mamuse madok songon natar surat di Matius 6 ayat 30 dului. Bui main nota jaha. Jala marhition diboto Yesus do pabua juk do keluarga nagabe penghambat tanda kutip ate. Lahu mamaritahon berita nauli i. Dengan alasan keluarga, gabi gudang do nasoolo jala menunda lahu mangihutut Tuhani dohot mamaritahon berita nauli. Adong may alani ulaun keluarga ade. Adong doi alaro keluarga. Ia sotulangna na tua-tuana dohot akana asing. Adong doi aladak situju keluarga. Itu do maju ibana rupani gabi pangula atong jolo husuku majuba amata mananginarta ina rupani. Dak situju keluarga. Adong doi alani ianakon. Adong doi alani suami manang istri. Molo suami rupani nanain mangulai ba istrina gabe pangabati tanda kutip nakinate. Molo istri do pangulai budu suami gabe pangabati. Dohot aka na asing. Dungi Roma muse halak na patuluhon. Radi dunian ibana mangihutut Tuhani alai diluas jolo ibana martadi kata tuaka dongan nasa bagas. Gabe diduk Jesus mati ibana. Nama zaman ninggala huhut mamereng tupudi tung nasotau mai tu harajau ni debata. Upikir nanang dohonon ni Jesus dison unang merdua roha ikon bulat do tekad bulat hati. Idang bui golom ria-ria. Dang bui alang-alang. Molo halak na patuluhonon dak pola rintangan di ibana keluarga lahu mangihutut Jesus songon halak na paduahon nakningani. Holani riko di ibana tiki minta waktu. Adong dope si beresonon ni ibana. Mau mengikut Tuhan tetapi nanti kalau semua sudah beres. Olo duau nin narupani. Alai luas majolo pensiun. Luas majolo au. Asa hupaso hasomalanon. Olo duau gabe situa. Alai jolo hupaso jo hasomalanon. Ro duau molo dangudan. Kai masih dalian. Gudang dope alai na asing. Na gabe si dalia. Gabe alai mate. Hamak kadongan situlu halak na nidok na dibagasa trupukon. Upikir ido tipe nihita si hutut tuhatai. Na perjulu saya adong do na pajulu-julu hu. Tang jolo dipikiri nanget dohok gajang. Asal mapuas hata. Pajulu-julu ho songomo ni sate. Hola model semangat. Semangat na di sidonian. Alai hola semangat. Didok beritai marapok manina bagudung sewilayah. Dak pola di Papua di wilayah dia parapoton nasida. Alai marapok manasida. Pokok sihatan nasida ima bohado bahenon menggetuk kotali turukung ni hutingi. Ainunga gabe ancaman didok rohan nasida kehadiran ni hutingi di wilayah nasida. Ainunga gudangaka bangso nasida nagabe korban ni hutingi. Roma
Nasada siya tonga-tonga ni parapoti madok tabunu ma ninna. Nasadanay madok tapamate ma. Roma musi nasadanay madok buhamo lo tarasun ninnai. Adong mamuse madok buhamo lo tademo ninna. Pokok na sudima si bahen usul nabi. Semangat dulu nasida madok akka usuli. Bahkan nung amardonga rimas. Adong masadanay siya nasida mengusulkan buhamo lo tabay tali turukung nai. Duk songoni tagatukom mahutingi tuhau natibo ninnawon. Setuju ninna akka peserta na asingima. Uroha maceding gadu usulon di roha nasida. Satuluk ma parapot mabahe tali turukung ni hutingi. Duk songoni haputusani Roma pemimpin rapoti madok tu nasida. Oke, molo idu haputusata ninna. Aupe songo pimpinan rapot setuju do disi. Ninna ibana. Alai. Isi masian hita na manggetuk ko tali i turukung ni hutingi. Mabigi hohom masude parapoti. Ay danga dong sian nasida naradi. Asamate. Dukohom atar manang napigaliling gabi Roma muse pemimpin rapoti madok. Anggo semanga muna madok manggetuk ko tali turukung ni hutingi soina ma. Hapedung ni dok ise manggetukon so adok kamu naradi. Ninna pemimpin rapoti marupani. Tang bui hola madok, tang bui hola semangat. Jaladang bui hola muru. Iko narong do keberanian. Jala iko narong do komitmen nang keseriusan. Ninna uluanima. Aladang adong haputusan bah bubar manasida. Mulak huhu marbete-bete. Terberita marapoti rapot bagudung. Taringok nama jete akamang dohot tamuak kainanami. Di hamuak kadongan tipe napaduahon ima juk luhita dia dopun tuha perluan ni keluarga laho mangihutut Tuhani. Jala tipe napatuluhon olo dugabe tarabat hita rotu ibana ala niriko nitiki. Atik pesipata hola sidalia dui dibahin. Haidanga dok tiki ninna. Nga sudah tiki ninna muse. Hape hok do 24 jam tiki i diganup halak. Tang lu bidak kurang. Tinggal bagaimana dia mengatur waktu. Bagaimana dia menata tiki na nilehoni Tuhani. Suku-sukuna ditipe na dia mahitan waing hati. Manangadong dope di luar ni tipeon. Talusi ma. Amen martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala paurato di bagasar rohanami be. Asa di perbuihoni perbuih na tonggi perbuih na dengkan. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami Tuhan. Amin.